Oh, hello, sir. Oh, mane ho. Neli pu Duarbagori pen ko ne ho. Duarbagori ha? Oh. Oh, nangli men ke? Duarbagori pen la Solomon Engleng a-channel along pen dialogue ber te katerang he ko. Oh, to, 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 to. Choro lo, choro lo. Ipi birta ma ho, nang ke? Ya. Ipi birta ma ho? Nephan ke birta ke nang arjuri nang ko, nangphan si ne nang karjuji aphan si phone ai call lo. Apu ma nang ke ante, nangphan arju melo ne. Pila na nang karjupo, nephan ke rong alam arjuri avelo. Hello, ok pran mesen nang ma, mane koson ma? Oh, me phone. Oi, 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 ne ta mesen lang. Ah, to, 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 to. Neke angsong nangledun thekthedetlo apotsi angsong alam nang karju kangtung lo ko. Oi, ti nang arjulo, nang arjulo, nang arjulo, mesen lo. Apotsi nang arjujedet. Nangchethan leledet seta thang kesung ta ave, kesung ke khei pe, akhei kesung along vangji tik tik kon ta. Lalo ti. Amatsi nang arju nangkok. Kalang, kalang. Aning vang choklem chongdap, chongdap cheteluk ke ne, don rap teman parjuji pin ta chepereng theklo. Kalang, kalang. Ta khei kesung ke, cherap chetu le ave te, pachun thekthedetlo mati ko. Kalang tema. Kali ma kalang di. Ahok lo. Aning vang ne kecho kejun, ne hem ne rit, ne piso ne so, osomar pacharli ke ne don rap aphan patangte ko. Oi, oi, kalang di. Seta itum khei kesung lapen itum longri akesung ke, nang pen ne cherap re te chun un-e mati sir. Lake ahok lo. Lapusi ne na, ne ningve chomo ave, ningdak chomo ave, ne ingti ave, kerasing na ave le phone nangkekor kali he. Oi, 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 oi. Atheke, khei apharman, longri apharman ajoksi ne nangphan phone nangkekorcho. Me-o alam lo, me-o alam lo. Me-o alam lo. Apotsi itum APHLC pulo tangte, khei apharman karjap atum lo, lapen longri apharman karjap atum lo pusi, ning chethe pensi ne nangphan phone nangkekor nang BJP ke pini sir anta ho. BJP o an kali, non heti nangkelang sir lo, sir hem si do. Oh, mane ning aklong pen kedo abang pen aklo ne ta ahok alam nangchethan daklo he. Cholo me-o lo ti, me-o lo. La nangtum ason arjap dunthip ajoine si netum ta ingthim ne chepate hailo. Kali arjap thip an ke ne ta ke kali ke kali athe nahok nangledunde mati ho. Kali lo, nang konat si kedo ma dak nang arjap thip lo mati. Mane bangpo bongtok ke koi achong ho boson nang taksi hem marlo ta si ker ker cholo ti baba. Cholo ti ko, me nang la lamthe si le na, nangkerap dun ta, nangkerap lo mati. Ah, ne ta thi non reng not. Longri chelong nangji, khei reng nangji pu akamatha pen ajoine si, mane, hem arlo pen sitame, ne si ke nangchipidunlo he sir. Kalang lo ti, me-o alam lo. Lapulo. Ahok lo nang theklong bomlo, me-o lo nang ta nangchepadunlo ko. Chepaduk ke thekthe, chepaduk ke, chepaduklo pu ne chipu mo ave seta lapulo he ya lasi itum hedi. Non kevangji alam lapen nangtum keklem bom alam ke dak ke theklong bomlo, lang bomlo seta. Itum khas to khas kachingkiji aphan sitame kar-i dolo he ne ta. Cholo, mesen lo, mesen lo, chetong nang ho, chetong nang. Phone pen chot ta, non ningve si first time lang mati di. Oi, oi. Athe Sarsing Bey ke nang arjulong bomlo. Oi, oi, oi. Sarsing Bey ke video phone along ke nangtheklong bomlo. Oi, oi, oi. Lapen simitang oni itum ek bar ke chetong longlo. Oh. Nangteng ne lo he. Oh. Nangning nangpawalin ta pen mathara. Hula dak ko pu nang jong thek ma. Ai ko. Alma, sai adim do. Tiga mat. Ah, nangtum ke dopiklo. Neke avedar pasu neke chiyong thek walang le. Kalang, kalang. Kudu kuso di mong lo, tum chetong ke ha? Ne nangthan nanglang ma. Oi, nangthan ta. Nangthan te nangning samse de po bosa. Laso, laso ti ni. Ai, sabar. Jitan ji ti long kevang ahut ke, jitan hem long itum chetong lo mati ko. Oh. Rat bang ke pahai ji ke, netum dolo, seta kangchap ahut, kepachok dim ji ke nangtum archak thek ma pu ne nangpudun abang he. Oi, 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 rat oi. Tung jokvek pu tiko pu ne nangpudun ma tiko. Oi, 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 oi. Laso alam si kaningje abang neli ma tiko. Oi, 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 rat chai aling pas non duki jokvekji pu ne nangchechakdun ma tiko. Oi, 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 kalang, kalang. Kangchap ahut, counting ahut jongsi itum charcha kon thekte pote ali avidetji pu ne ningje ma tiko. Kalang, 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 kalang. Anke ali keduk ave abang pu tame la ta, homosti tin pen, pen a PS tin pen, counting box abang ke, ketaman ke ingchapchedetlo bonte. Oh, kalang lason do. Do, lake kalang. Compulsory. Nangtum, angsong asor jong he nangthan ingchap lorlo pu ta neke kroikredetji ko. Kalang tema kalang. Hala kangchapchedet abang ke lapu le ho. Mane isi isi a polling along bisar alam mane left right pen hisap eta hadak abang ke kepoll abang si mane langrong lo. 600, 500, 300 lason langpo ke la, box thom along pen long hisap et sitame 1500 bak si dochotlo la 1500 le APHLC along vanglap sitame. Mane lapu na bang si leading dolang pulote lason bang hisap si det ti pu alo ye. Kalang, kalang, kalang. La ta koilo. Lason lason hisap si det pu alo. Koilo. Laso dak dak paklanglo he, laso box along tanglo do, kepoll ke la-an pu nangpaklangklanglo he. Ke la kadokave nangtum le long-et pu sita. Pu 90% nangtum long-et pu sita me. Nangtum un-elo. Apotsi koson ma. Nangtum matha dan pu pu alo he. Tangte, lason tangte. Ya do. Chinilo. Sita kadokave ne kejut dam abang ke itum Karbi Anglong, a PS tin lapen homosti tin pen kangchapche ko-an a box do ma lapen ko-an a PS do ma ka labangso counting ponpe do ma neta aphai ke nening chibikok mati di. Kalang, ketok, tema kalang. Ketok kalang. Kalang. Thekthe sita he. Kalang, kalang. Angko. Laso apotsi ne nangphan nangpaklang ta nangdak lo he. Kalilo, kalilo, ahok alam lo. Ahok alam lo lake. Acha, sir. Nangtum ke angsong si kedolo apot nangtum BJP ta hai sita ne nangphan apor nangphanglut ta nangdak lo ho. Thangthe, thangthe, thangthe. Ko non abang ke hem isi alam isan thu nang dei. Oi, ta, ta. La hem isi ba chepalam sup nangdak lo he yo dei. APHLC amonit atum. Oh. Number 1 ke abahaduri do asap asup lapen. Number 2 kopilo nangputhek ma? Kopilo ho ne ke. Angkhan. Nangtum angsong aso chini nangkok puko, chinine le pute pilo netum aphan rong aso atum aphan, ason ason alam nangthan do pu netum karju thekpo. To, puthot. Eko nangphan nangchallenge alam kali dei, lake dei, ta dei. Oh. Nangning ori nangchallenge alam kali. Oi, oi, oi. Ne nangphan nangpatherakji, ne nangphan nangpaphereji, lapen ne nangphan nangther nangkahapji alam kali dei, baba. Oi, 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 oi. Nangning ori dei. Oi, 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 punoi. Ya, proshno ne nang pen ne, mane, na challenge pelo, kachepamelai aphansi ne kaningje chot. Oi, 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 oi. Ne Bongtong Koijong ahut ta CM ahut ta ne sorsar hai. Mame itum asar apok ano lake, pusita ipo aphan to ne, kesorsar nangji angdeng ne sorsar hai. Lapu abang lo ne ta dei. Oi, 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 oi. Non het lang, recho, itum Karbi akhei Karbi pu, Karbi akhei recho aphan to ne sorsar lo ko. Ne donrap atum aphan ta jirpo jirpi mara siara recho ta pachethek long tha pu-an ne kaningje abang lo. Lapusi nangning ori dei baba. Oi, oi, oi. Number 1 ne pu, number 2 abang alam si nangphan nangarju thulo. He, mane heri he ko. Oi. Number 1 ke ani ke, kachepathe kedo. Kecheng ho ke ani kepathethe. Penang ani pen aphi. Ipecha si haipo, haipo pu pen amat monit atum la, angsong atum nangphan nangpu alam kalilo, seta nangphan nangpulo. Ani kachepathe do ko. Isi akilik ita la, isi akechok ita la. Sa ko ta vangji ke. Rong aso nang BA, MA kaporhi amonit pen hala. ABC chini amonit aphan pamilai thekthe le pute dak siksak dak teko. Kalang, kalang. Nang pilo, no ito Sar J I Kathar ta, ne, no na Sar J I Kathar retire amonit pen ne vote pak ne jok longji pu pilo ko. Kalang. Hala ABC abe vang ta voter ID lang dolo bote ipak jok longpo. Itum asar jaga thada ipak veji ke jok longji. Hala samuni ta ipak veji ke jok longji. Lasi itum chimilai ave li pute deko. Kam ke klem not dagi. Hawa, hawa. Asuwa jok tanglo li pute. No mang thekte pa asuwa jok tanglo li pute le te no do Karbi lo. Kalang lo, kalang lo. Ik ason avak si nang MP manon, MLA manon, MDC manon, ajat manon, jong hin nang degree ong esa nang ta vote jok longji ke pak veji. Kalang de mako. Nang hala voter ID dolo li pute nang porhi dono na venon voter ke pak jok longpo la kota. Kalang, kalang. Kachimilai ave te nat air lo ko. Kalang de mako. Lapusi neke rong aso neke, nako dang ne dung nere arju tame neke school hem ke, school kedun pu kelutdun chok long pute, mame, mame yang si nang school dunkok, pu nang pute neke simitang der hai lo. Sini le bo. Ne bida ne kha ave. Moi, ne live along ke neke 17 years mane ningkan 17 kechainong vilo lapen halwa ningkan 7 dolo, 2 bosor juilo, piso en lo lan velo, ne kai lam ke he. Oi phi sita. Lan vet pu sita ne ta khei aphan ning dokok lapen longri aphan ning dokok ajoine masi. Ha ASDC akai along ta ne dodun lo ko. ASDC akai along ta ko-an rat atum aphan nangchenek chinilo bo. Kalang. Halabangso ahut ke non ason a formula ta ave, thanma pen kopine ne pu ta, permission ta enamde si ke Karbi Anglong ke bon pupo, ke bon dunpo ko, police, army tolo ereng keso dunji jong jong he tambak ke bisi mat bon nangpikrai, patu nangpikrai pu ke pa-ap dun thap. Nang karplung rijap ajo kon ani, jo par, joni jo thom hem nangchili un-e non an ko. ASDC akai holo bo lake. Lasonsi nangkeklem bo rat aphan nangchenek bo ne. Lapen anparta ke labangso lapu laben pulo Congress vanglo. Congress akai ke develop di, development nangji pulo. Lata ko-an ne chipaduk dunlo, klem dunlo. Rat aphan, rat aphan palonglo. Lapen aphi ako Hemprek aphan sa nutin ne kar-i pine apor Horen Sing Bey ne ke la kote jitu social media along ningje ave mati di. BJP aphan sita ne ke vote ta pahai dunlo ko. Dak ne ke do PS pen ta ne ke ekdom pahai thor ko. Pahai thorlo Hemprek aphan si lang bang ino da ugroponthi keklem tang amonit lo, la longri aphan si kachesong ajoine si lang ko-an ne chipiduk lo apot non ke lang si, lason man tanglo apot la pahai vek nangji pusi netum Duar Bagori lapen ne dak ne methang ne rong ne PS pen mane ne pahai thorlo ko. Ta nangklem pipedet ajoine si ne non kopi apotsi nangklem pipedetlo pu Horen Sing Bey ningkan isi dolang atam pu laso pensi ne ke pressure si nangdodunlo ko. Dei. Chiplang plelo hitu Horen Sing Bey tu, oh, nohobo, jini holo nohobo. Pu alam ajoine si neke J.I. Kathar dialogue bisensen di konar ho, a party konar ho. Dialogue along ateng pulote ne ning rot choplo, ning samchinlo. Sixth Schedule alam ta arjulong elang sar J.I. Kathar, a dialogue arjulonglo pen ajoine ma ne ning lut choklo ko. Ansi ne J.I. Kathar party kiri. Halaso dak Duar Bagori ta party avelang chinilo bo. Dak netum Duar Bagori ta non netum asar, Mondor Sing dei. Ne chesar sar kali, kero ta kali dei. Netum asar Mondor Sing ta halaso ke APHLC chinilang. Jar, sar J.I. Kathar aphan chinilang. Sita neke nening kalo vang-etlo. Athe neke khei aphan si kiri, longri aphan si kiri mati ko. Amatsi lalo lapen amatsi laso unui bis dolang laso angbong pensi la, sar, non netum asar lo, dak netum president lo, alang bang klembomlo he. Klembom puvoiphit sitame ne bangke ekdom bisas, mane khas to khas, sar J.I. Kathar aphan akeng munpo pen ha, aphur asong ne arje theklong tik ke neke picture si dodunde pu, ne kaningje ver alam pen ajoine alangli korthoi kevang ahut nang ta dolo ne ave ne laso ahut seta, ne sar aphan langding pensi he. Ne party dodunlo. Mesen lo. Chinilo bo. Ne life ne ning kamatha alam si ne ningjelo dei. Sar aphan theklok pen ansi ne. Halaso theklok pen nening asap o ne kapuri redo kosonte neke. APHLC nalage pu ne puji chinilo bo. Wah, mesen lo. APHLC nalage ki korim he, এইবিলাক কি কাম চলিব pu ne puko iko. Oh. Si main thing ke neke APHLC a dialogue ke ne arjulong bomlo, Sar J I Kathar a dialogue ne arjulong bomlo, seta neke akemunpo pen ne ha phura song. Ne laphan theklong tik ke neke party dodunde. Nening alo kamatha alam, kema sar aphan chethan alam lo dei. Amat dak netum Duarbagori arnisi arni chuhet ne, dak dialogue mari lang yo. Halaso arni sar pen chetonglo. Ne sar aphan langding pen ma hedi. Chokji lapen alang lam kaningje anta ne chokji pu pensi ne pini pen apara ke neke APHLC le pu. Dak masi chetokdun dak lo. Oh, mepik lo. Asap ketheng ne yom dei. Oh. Pini pen sa asap ketheng dun ne pini pen pa ke neke APHLC lo. Mesen lo. Chinilo bo. Amatsi neke dak dodunlo, dak pen an para ke neke pini arni anta morile marot, basile basok. Neke thiji thipo, rengji rengpo. Mesen lo. J I Kathar thithe tik, lapen J I Kathar politic klem tik, lapen APHLC kidora bari do tik ke, মুখফালে কেলা কোনো হিলাব নোৱাৰিব। Ei, sar, chinilo. Bujilo, bujilo. Lasi neke nephan ke hedi ko. Nangther aro len neke kaphereji abang ta kali. Neke nang Mohon Tisso along dam rang rang si neke nang matha dun thujin le koi thut si. Ne nang chethan nang dalo bo social media nang theklongle ma. Theklonglo, mungkin lo sur he non ma lo. Halaso ma aphi angko nang chethan thu masi ning arong thupiklo he. Oh, tede. Dam nang ko dam mede le pute ke bang, pati ilok buko. Oh, kela la samuni ke ha hem si paker, paker cha. Netum ke hang ta bang ahi pu nangpudet buko. Kelang pe ma. Ne dam klut. Ne cylinder di mati ko. Kelang pe ma. Ne cylinder di. La cylinder jabo ne ke la ke kiman dibo paribo he te la. Sala, ito masa Bikram Hanse abang ke pela 30 crore pulo mati di kechak. Oh. Do nephan ke thangta kali amonit po, nephan 1 crore ke alang nangpiji po aning hang do. Maisa lam hele, example lam le. Ne 1 crore ta dang ne 1 toka dang ne ke APHLC pen bi piang dunji ne ko po poisa lok ne ke choche baba. Oh, kopu mepiklo, mepiklo. Chinilo bo. So nai, la so nai, la halo, ke nephan ke, angthek lo. APHLC pen BJP angdunji ne 1 crore nangpipo pu. La pulit ningje pu seta, ne ke nang ne 1 toka ta nangne ne ke. Anke ko ne 12 ghonta lo ne nangphan phone chingki pon ne chance kiri hedi. Oh. Seta ne apor ne kachingkiji apor nangpalong tharnam po ja he. Chinilo bo. Dei. Ne kachingkiji aphan apor nangpalong tharnam ne Sarsing Bey aphan phone chingkiji apor nangpalong tharnam pu ne. Lasi upai nangpulo ke nangphan. Ne apor ave te choklo baba pu, nang BJP pu nang chini pu ne palam le he. Lasi ta itum la an akachingki long apot ne nangphan ne nangchingduklo, nangchorolo. Nang ta isi aman apeng ne kipi pensi nephan ko-an ne phone nangchingkilo. Nangtum BJP tahai, netum rong aso ason hem ton kap kai ason ke kali abang ne chinilo. Kali ko, homan lo. Age, no, ite hem isi alam ai chan-etlo, ako lapen non abang ke do, pela quality ina pela mati di. Non quality isi abang ke non kevangji alam. Non ke tibok het ke lake MLA election lo mati ko. MLA election. Lalo te, so alam aputhak lo. MLA election abang ke itum non kadokave rong arlo kelut pen rat pen kachingki chethan abang ke kemesen angthek si theklong he. Lasi laso ateng pulote itum jongsi non MLA ahut abang asap kali penang an chepaduklo pulote itum kehai angring kedo ko. Lasi nangphan ke netum nangchorolo, nang kenangsot alam penang an ningjelo lahelo. Kata isi keraplo, thedunglo. Mai meeting along nangdunver thekthe pu tame lahei alam pachoidun ke he. Lake mepiklo, lason athaksi anuttin tame phone ningje nangpo, lapen ke rong kelo ahut tame chethan nangji pu abang lo jo. Lalote itum aphan nangkhang un-e ko. Itum aphan mane nangkhang un-elo, BJP nangparemdeji abang un-elo, non kevangji election abang ke. Itum longri akesung ke nang pen ne cherapre te chun un-e mati sir. Lake ahok lo. Lapusi ne na, ne ningve chomo ave, ningdak chomo ave, ne ingti ave, kerosene na ave le phone nangkekor kali he. Oi, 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 oi. Athe ke khei apharman, longri apharman ajoksi ne nangphan phone nangkekor cho. Me-o alam lo, me-o alam lo. Me-o alam lo. Mo, he, ajat pusitame sepji sep non, sepse sepse non, nangchinidun lo. Sita la ne number lo. Oi, te seppo, seppo lake. Sita eko, itum ke nong MAC alam de, hala sir atum le, na junong nangparjudun nang de. Oi, te thangte, lapen thangte. Nangjirpo jirpi te nangparjudun nong, nangparjudun nang de. Thangte, thangte, thangte. Nangke, nang tabin ne ta terang mati ko. Thangte, thangte, thangte. Ne nangphan apor, nangphang nut da nang nak lo ho. Thangte, thangte, thangte.